Iya. Yeah! Makasih ya sudah bawain leftovers buat kakak. Hai guys, berjumpa lagi dengan kakak Duri dan Dedek. Hari ini kita mau unboxing ini oven. Let's go. Kita buka dulu ya guys. Kira-kira apa di dalam? Oh, ini ada daging. Ini apa ya? Ini kayak roti hamburger. Wah, ini hamburger beneran. Ini ada rotian. Ini juga ada ikan. Kita buka dari roti bangkit dulu. Kan gitu balik guys, maaf. Sini aku bantuin ya Dedek. Ini bagian roti sudah kebuka. Kemudian ini roti burger. Terakhir buka bisnya teman-teman. Bucket di roti tawar, roti hamburger, pisau. Hari ini aku mau bikin kebangket. Ada lagi, ada tepung, ada mentega, ada gula, tepung. Lagi garam. Dedek bantuin aduk bareng-bareng. Tangan Dedek. Mentega, gula deh, gula, air dingin. Bagi dua ya teman-teman. Udah matang teman-teman. Dipecat-pecat dulu biar bentuknya cantik. Sekarang siap di oven.
Udah matang teman-teman. Ini dia udah jadi, kayaknya empuk banget nih. Wow, kacang panjang. Bawang putih, jamur, mentega, beef, kita tambahin sayur sama jamur biar tambah enak. Alam, Alisa, ini sudah matang, siap diangkat. Udah jadi teman-teman. Selanjutnya roti tawar ya. Kita oven dulu ya biar gurih, biar nambah yummy. Udah matang teman-teman. Beef sticks, sebangkep, roti tawar, hamburger, jus. Hai guys, hari ini aku mau sarapan. Ini dia ini sarapan aku. Aku makan sedikit dulu. Benar-benar perfect, gurih dan lembut banget. Ini aku harus teman-teman. Roti bangetnya enak banget. Kalian wajib coba di rumah karena enak banget. Bye-bye dulu ya teman-teman. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe.